Lexía 1. Hugmyndir helgarferð. Ég var að hugsa að fara í helgarferð einhver staðar og ég gæti virkilega notað nokkrar hugmyndir. Hvað finnst þér? Þetta hljómar eins og frábær áætlun. Ert þú að halla þér að einhverjum ákveðnum áfangastað eða ertu opinn fyrir ábendingum? Ég frekar opinn núna, en ég vil gjarnan skora einhver staðar nýtt og spennandi, kannski með einhverju fallegu landslagi. Hvað með ferð til fjalla? Ferska loftið og töfrandi útsýni væri fullkomið fyrir afslappandi ferð. Það hljómar arðandi. Ég get ímyndað mér að ganga á daginn og kósa yfir eld á nóttinni. Nákvæmlega. Eða þú gætir íhugað ströndina áfangastað, þar sem þú gætir drekka í sig sólinni og notið vatnsstarfsemi. Ströndin alltaf góður kostur, sérstaklega þú vilt slaka á og njóta bara hljóðsölduna. Auk þess gætirðu prófað nokkrar staðbundnar sjávarafurðir og skoðað áhugaverða staði í nágrenninu á meðan þú ert þar. Ég elska hugmyndina að prófa nýja matvæli. Hvað sem ég kýs vil ég bara ganga úr skugga að það sé hressandi floti frá rútínu. Lexía 2. Minningar sögupróf. Manstu eftir söguprófinu sem við höfðum í bekknum? Mér fannst þetta furðu auðvelt. Já, ég minnist þess vel. Einhverja hluta vegna þurfti ég ekki heldur að læra mikið. Allt smellti bara fyrir mig. Það áhugavert hvernig ákveðin viðfangsefni óma okkur. Nánast eins og efnið sé bara að bíða eftir að verða vívíð. Örugglega. Ég mátti muna hvert orð sem kennarinn hafði sagt í kennslustundunum, sem gerði það að verkum að svara spurningunum brölluðu. Það svo léttið þegar þú getur treyst á minnið þitt svona, það ekki? Það líður eins og þessi fyrirhöfn borgi sig. Alveg. Mér fannst ég vera öruggur að fara inn í prófið, vitandi að ég hafði haldið svo miklum upplýsingum. Og þessi augnablik þegar þú skrifar niður svörin og gerir þér grein fyrir því að þú hefur fengið það rétt svo ánægjur. Það frábær tilfinning að sjá vinnusemi þína endurspeglast í frammistöðu þinni og auka sjálfstraust þitt fyrir framtíðapróf. Þegar öllu á botninn hvolf það þessi reynsla sem hjálpa okkur að byggja upp traustan grunnþekkingu okkar. Lexía 3. Umræða skautun. Ég verið að hugsa efni skautunar í okkar landi og hvernig hún hefur áhrif á samfélag okkar. Þetta svo flókið mál, það ekki? Skiptingarnar virðast vaxa dýpra með hverju árinu sem líður. Já, og þar skelfilegt að sjá hvernig mismunandi fylkingar neita oft að taka þátt í uppbyggilegum umræðum. Það virkilega áhyggjuefni. Ég tel að við þurfum að leggja áherslu á sameiginlegan grundvöll frekar en mismun til að komast áfram. Það frábær punktur að finna sameiginleg gildi hjálpa til við að brúa þær eyður sem hafa myndast milli ýmissa hópa. Alveg, og við ættum að hvetja til opinna samtala sem gera fólki kleift að tjá skoðanir sínar án þess að óttast dómgrein. Það lykilatriði fyrir lækningu og skilning, sérstaklega í svona skautuumhverfi. Ég sammála. Aðeins með því að hlusta hvert á annað getum við byrjað að fjalla undirrót deilda okkar. Já, og hlúa að samkennd lykillinn að því að skapa sameinaðra samfélag þar sem öllum finnst heyra. Lexía 4. Verkefnisumræða. Mig langar að ræða verkefnið sem þú kláraði nýlega, enda fannst mér það alveg áhrifamikið og innsýn. Þakka þér fyrir. Ég þakka það virkilega og ég fús til að heyra hugsanir þínar það. Hvað stóð þig mest upp úr? Dýpt rannsókna sem þú gerðir var merkileg.
Það sýndi greinilega vígslu þína og athygli á smáatriðum. Ég stefndi að því að ná yfir öll sjónarhorn, svo ég fegin að átak þrungaði þér. Fannst þér einhver tiltekinn hluti sérstaklega áhugaverður? Greiningarhlutin var heillandi. Þú gafst skýrt sjónarhorn af leiðingar niðurstaðnanna. Það er frábært að heyra. Ég vildi tryggja að greiningin væri ekki aðeins upplýsandi heldur einnig hugsunarvekjandi. Þú náðir því örugglega. Ég held að það geti vakið mikilvægar umræður meðal jafningja okkar og víða. Það er einmitt það sem ég vonaðist eftir, svo ég er ánægður með að vita að það gæti haft þessi áhrif. Það er vitnisburður vinnusemi þína og ég get ekki beðið eftir að sjá hvernig aðrir bregðast við því. Lexía 5. Möguleikar á netinu. Ég hef rekist á einstak markaðstorg á netinu og ég er forvitin möguleika þess til vaxtar. Það hljómar forvitnilegt. Hvað er sérstakt við þennan markaðstorg sem aðgreinir hann frá öðrum? Þar er lögð áhersla á að tengja handverksfólk á staðnum við neytendur, kynna handerðar vöru og stíga við lítil fyrirtæki. Ég elska þetta hugtak. Það hlúir ekki aðeins að sköpunargáfu heldur hvetur fólk einnig til að versla staðbundið og sjálfbært. Nákvæmlega með vaxandi áhuga á siðferðilegri neysluhyggju tel ég að hún eigi veruleg tækifæri til að dafna. Alveg. Fólk er sífellt að leita leiða til að styðja við samfélög sín og finna einstaka hluti. Aukast virðist vettvangurinn notendavæn, sem gerir það auðvelt fyrir bæði seljendur og kaupendur að sigla. Það er nauðsynlegt. Óaðfinnanlegur reynsla gæti virkilega aukið ánægju viðskiptavina og hvetja til endurtekinna viðskipta. Ég get séð þennan markaðstorg verða áfangastaður fyrir þá sem leita inn í afa góðu vöru. Lexía 6. Snarlversla. Ættum við líka að kaupa smá snakk fyrir kvikmyndakvöldið okkar. Það myndi gera upplifunina enn betri. Já, við skulum fá smá flís og smákökur. Þetta eru klassískir uppáhalds fyrir notalegt kvöld. Ég elska hugmyndina hvers konar flís viltu frekar. Ég er að hugsa eitthvað braggott og braggott. Ég er aðdáandi kartöfluflögur, sérstaklega þær sem eru með smá krydd við þær. Þeir bæta við fallegu sparki. Frábært val og fyrir smákökur. Viltu frekar súkkulaðiflís eða eitthvað annað? Súkkulaðikökur eru veikleiki minn. Það er ekkert eins og heitar smákökur ferskar úr ofninum. Ég gat ekki verið meira sammála, þeir para fullkomlega við glas af mjólk eða jafnvel smá ís. Það hljómar himneskt. Það verður fullkomin skemmtun til að njóta á meðan við horfum á myndina okkar. Alveg við skulum passa okkur að grípa allt sem við þurfum svo við getum látið undan sektarlausu. Lexía 7. Víkingaþjóðsögur. Hefur þú einhvern tíma velt fyrir þér víkingunum og hvernig þeir innrættu bæði óta og hrifningu alla Evrópu? Alveg. Víkingar voru merkilegur hópur frá norðurhluta Evrópu, þekktur fyrir ótrúlega sjómennsku sína. Reyndar gerðu langskip þeirra þeim kleift að ferðast miklar vegalengdir, ráðast og viðskipti á mörgum svæðum. Það er heillandi hvernig þeim tókst að sigla svona sviksamlegum vötnum með slíkri nákvæmni og sérþekkingu. Já, og góðskor þeirra fyrir að vera brennandi stríðsmenn stuðlaði vissulega goðsögum sem umlíkja þá í dag. Þeir voru ekki aðeins stríðsmenn, þó þeir voru einnig hæfir iðnaðarmenn og kaupmenn
sem oft fær skikkt af ofbeldislegri sögu þeirra. Það satt, hæfni þeirra til að aðlagast og dafna í mismunandi umhverfi talar mikið þeirra. Það áhugavert að hugsa hvernig arfleif þeirra heldur áfram að hafa áhrif á dægumenningu og skilning okkar á sögunni. Örugglega sögunar af ævintýrum þeirra og sigrum fanga en ímyndunaraflið okkar og gera þær tímalausa tölur í sögunni. Lexía 8. Hestakeppnir. Hefur þú heyrt spennandi keppni sem fela í sér hraðhesta og plægingakeppni? Já, þessar keppnir eru heillandi. Þeir prófa virkilega styrk og stöðuleika hestana og sýna ótrúlega hæfileika sína. Alveg þar ótrúlegt að sjá hvernig þessir hestar geta stjórnað í gegnum erfiðar aðstæður með slíkri náð og krafti. Ég elska hvernig þessir atburðir varpa ljósi á tengslin milli hestana og þjálfara þeirra. Það sannkallaður vitnisburður vinnusemi þeirra og vígslu. Örugglega þetta snýst ekki bara keppnina. Þetta snýst líka teymisvinna sem felst í því að undirbúa hestana fyrir slíkar áskoranir. Og andrúmsloftið á þessum viðburðum rafmagns. Spennan frá áhorfendum bætir við unaðinn í keppninni. Já, þú getur virkilega fundið fyrir orkunni í loftinu þar sem allir hressir fyrir uppáhaldskeppinautum sínum. Það falleg hátíð af hæfileikum og hefð í hestamennsku sem leiðir samfélagið saman. Ég sammála að horfa á þessa keppnir getur hvatt djúpt þakklæti fyrir sögu og menningu hestaþjálfunar. Lexía 9. Tillaga greiðsluáætlun. Mig langar að ræða greiðsluáætlun fyrir verkefnið sem við ræddum. Ég held að við ættum að leggja til að skipta henni upp í 3 jafnar afborganir. Þetta hljómar eins og sanngjörn nálgun. Það myndi hjálpa til við að stjórna sjóðstreymi á áhrifaríkan hátt fyrir báða aðila sem taka þátt. Nákvæmlega þannig getur upphafsgreiðslan staðið undir fyrirfram kostnaði, en síðari greiðslur geta verið bundnar við áfanga. Mér líkar þessi hugmynd. Það tryggir að báðir aðilar séu áfram skuldbundnir til framvindu verkefnisins og tímalínu. Auk þess byggir þar upp traust, þar sem viðskiptavinurinn getur séð verkið lokið áður en hann gerir fulla greiðslu. Alveg. Það vinna ástand sem getur stuðlað að sterkari vinnusambandi. Ég tel að þessi uppbygging gæti einnig auðvelda viðskiptavinum að fjárhagsáætlun samræmi við það og dregið úr fjárhagslegu álagi. Það frábær punktur. Skýrir greiðsluskilmálar geta leitt til meiri ánægju og færri misskilnings. Við skulum ganga frá þessari tillögu og kynna hana fyrir viðskiptavininum. Ég fullviss að þeir mun meta sveigjanleika. Lexía 10. Að faðma hugsunarsemi. Það mikilvægt að vera vitsmunalegur og heimspekilegur, sérstaklega þegar rætt viðkvæm efni. Ég alveg sammála. Við eigum aldrei að láta vandlætingamenn breyta orðinu múslimi í eitthvað ókveikjandi, þar sem það hlúir aðeins að misskilningi. Nákvæmlega menntun og víðsýni skipta sköpum við að eyða góðsögnum og stuðla að friðsamlegum skoðanaskiptum. Það nauðsynlegt að hafa í huga að sérhver menning hefur sitt margbreytileika og ætti að nálgast hana af virðingu og forvitni. Já, og við getum lært svo mikið hvert af öðru ef við viljum að taka þátt hugsunarvert frekar en að bregðast hvatvíslega. Þetta snýst að byggja brýr í stað veggja, hvetja til skilnings frekar en ótta. Alveg með því að hlúa að umræðum sem blæbrigðaríkar og virðingar getum við skapað samfelldara samfélag.
Það er sameiginleg ábyrgð sem við deilum öll og hvert lítið skref í átt að skilja málin. Reyndar við skulum skuldbinda okkur til að vera sendiherrar friðar og þekkingar í samtölum okkar. Lexía 11, nauðsynleg pökkun. Við undirbúning fyrir ferð legg ég alltaf áherslu á mikilvægi viðeigandi skófatnaðar. Það er svo lykilatriði. Þægilegir skór geta skipt öllu máli, sérstaklega ef þú ætlar að gera mikið af gangandi. Alveg og eins gott frá skóm held ég að þar að koma bara léttum bakpoka sé besta leiðin til að vera skipulega hreyfanleg. Já, það heldur hlutunum einföldum og gerir þér kleift að njóta ævintýra þinna, án þess að vera vegið niður. Auk þess hvetur pokkunarljósi til að forgangsraða því, sem þú þarft raunverulega á móti því, sem þú gætir haldið að þú vilji. Nákvæmlega. Þetta snýst allt að njóta upplifunarinnar án byrði umframfarangus. Og léttur bakpoki gerir það auðveldara að sigla fjölmenna staði eða ójafn svæði. Örugglega. Þetta snýst allt að vera hagnýt en einnig að nýta ferðalagið þitt sem mest. Við skulum passa að minna hvert annað á þessi meginatriði áður en næsta ævintýri okkar. Lexía 12, að deila uppáhaldi. Það er alltaf ánægjulegt að deila uppáhaldi á staðnum með öðrum, heldur við ekki. Alveg. Það er eitthvað sérstakt við að kynna fólki fyrir einstaka smekk og upplifun heimabæjar okkar. Já, hvort sem það er matur, tónlist eða hefðir, að deila þessum þáttum hjálpar til við að skapa varanlega tengingar. Ég elska hvernig það gerir okkur kleift að sýna menningu og sögu sem móta samfélag okkar. Nákvæmlega þegar við deilum uppáhaldi okkar bjóðum við að meta eðli bakgrunns okkar. Það er leið til að hlúa að skilningi og þakklæti, brjóta niður hindranir milli mismunandi menningarheima. Og það eru oft þessar sameiginlegu upplifanir sem skapa bestu minningarnar, færa fólk nær saman. Ég gat ekki verið meira sammála. Það er frábær leið til að fagna fjölbreytileikanum og finna sameiginlegan grundvöll. Við skulum gera það benda til að hýsa samkomur þar, sem við getum deilt staðbundnum uppáhaldi okkar með vinum. Lexía 13, hugmyndir helgarferð. Já, þetta hljómar eins og frábær hugmynd. Hvert ætluðu þið að fara í helgarferðina? Ég var að íhuga að stefna á ströndina. Ströndin er alltaf hressandi og skemmtileg. Það hljómar fullkomlega að ég elska hugmyndina að drekka í sig smá sól og njóta hafgóluna. Nákvæmlega. Auk þess eru svo margar athafnir sem við gætum gert, eins og sund eða prófa nokkrar vatnaíþróttir. Og við skulum ekki gleyma ferskum sjávarvangi ég get nú þegar smakkað gómsætarétti sem við gætum notið. Já, að prófa staðbundna matagerð er örugglega hápunktur allra ferða fyrir mig. Ég er alveg sammála það bætir svo miklu bragði við upplifunina og gerir hana eftirminnilegri. Ættum við að byrja að skipuleggja ferðaáætlun okkar? Ég vil sjá til þess að við missum ekki af neinu spennandi. Já, við skulum gera það. Ég hlakka til ótrúlegs ævintýri saman. Lexía 14, að taka hlé. Hefur þú einhvern tíma hugsað að fara í helgarferð? Það gæti verið frábær leið til að hlaða. Já, ég gæti virkilega notað hlé. Daglegt bragðið hefur verið að klæða mig undanfarið. Ég skil alveg stundum breyting á landslagi allt sem þú þarft til að endurnýja hugann.
Nákvæmlega. Hvert heldurðu að við ættum að fara? Ég er opinn fyrir ábendingum. Kannski gætum við skoða fjölin, ferska loftið og náttúran væri svo blása nýju lífi. Það hljómar dásamlega. Ég elska að vera umkringd náttúrunni og njóta fallegu útsýnisins. Eig þess gætu gönguleiðir og útivist virkilega hjálpar okkur að vinda ofan af og tengjast okkur sjálfum aftur. Já, og við gætum líka komið með smá snakk í lautaferð, sem gerir það enn skemmtilegra. Það er frábær hugmynd. Við skulum byrja að skipuleggja helgarflótta okkar fljótlega. Lexía 15. Að ná markmiðum. Hefur þú íhugað einhver ákveðin skref til að ná markmiðum þínum fyrir þetta ár? Alveg. Ég ætla að stunda verkefni sem ég hef haft brennandi áhuga á í langan tíma. Það hljómar spennandi. Hvers konar verkefni ertu að hugsa um? Ég vil búa til listaframtak í samfélaginu sem vekur fólk saman í gegnum sköpunargáfu. Þetta er frábær hugmynd. Listin getur raun verið að sameina fólk og hlúar að tilheyrandi tilfinningu. Já, og ég tel að það geti líka hvatt til sjálfstjáningar og samvinnu meðal samfélagsmanna. Það er frábært að sjá þig svona áhugasama. Hefur þú útskýrt hvernig þú mun byrja? Ég er með grófa áætlun í huga, en ég er opinn fyrir ábendingum og inntaki frá öðrum til að gera það enn betra. Það er andinn samstarf við aðra getur veitt dýrmæta innsýn og auka verkefni. Lexía 16. Mona Lisa. Þetta er kannski þekktasta málverk í heimi, Mona Lisa, og það hefur töfrað áhorfendur aldir. Alveg. Það hvernig það sýnir höfuð og axlir konu, með því ráðgáta bros, er einfaldlega dáleiðandi. Já, það er heillandi hvernig Leonardo da Vinci tókst að fanga slíka tilfinningu og dýpt í tjáningu sinni. Notkun sfumató gefur málverkinu mjúkar umbreytingar og bætir við dularfulla alluru þess. Það er ótrúlegt hversu margar túlkanir fólk hefur komið með í gegnum tíðina varðandi sjálfsmynd hennar og tjáningu. Örugglega. Hver áhorfandi virðist taka frá sér eitthvað öðruvísi og gerir það að tímalausu meistaraverki. Og sagan á bak við málverkið, þar á meðal þjófnað þess og bata, bætir aðeins við rárabrótis. Já, það er sannkallaður vitnisburður varanlegan kraft listarinnar til að hvetja og vekja hugsun. Ég vil gjarnan heimsækja Lóreindaginn til að sjá það í eigin persónu og upplifa áhrif þess milliliðalaust. Lexía 17. Snarlval. Ættum við líka að kaupa smá snakk? Ég held að það myndi gera samkomuna okkar enn skemmtilegri. Já, við skulum fá smá flís og smákökur. Þeir eru alltaf högg á hvaða viðburði sem er. Ég er sammála. Hvaða tegund af flugum heldurðu að við ættum að velja? Eitthvað klassísk aðeins meira ævintýralegt. Ég elska klassískar kartöfluflugur, sérstaklega ef þær hafa salt bragð. Þær eru alltaf ánægjulegar. Það hljómar fullkomlega og fyrir smákur. Ertu með uppáhaldstegund í huga? Súkkulaðiflís smákökur eru uppáhalds allra tíma mitt. Þeir eru klassísk skemmtun sem allir elska. Alveg, þeir koma aftur svo margar góðar minningar frá barnæsku. Hætt. Og þeir fara svo vel með köldu mjólkurglasi eða jafnvel ausu af ís. Við skulum ganga úr skugga að grípa fjölbreytni til að koma til móts við smekk allra.
Það kemur skemmtilegt ávart. Lexía 18, morgunverðarval. Borðirðu morgunmat á eftir, eða sleppir þú því venjulega? Já, ég er yfirleitt með morgunkorn og kaffi enda er það fljótleg og auðveld leið til að byrja daginn minn. Þetta hljómar eins og traust val. Ég elska hvernig korn getur verið svo fjölhæft með mismunandi áleggi. Nákvæmlega. Stundum bæti ég við ávöxtum eða hnetum til að gera það næringaríkara og ánægjulegra. Og að para það með kaffi er fullkomið fyrir þá morgunapörfunorku, er það ekki? Alveg. Það hjálpar mér að vakna og líða tilbúin til að takast á við daginn framundan. Ég held að morgunmaturinn sé svo mikilvæg máltíð. Það setur virkilega tóninn fyrir allt sem fylgir. Já, það er ótrúlegt hversu mikið góður morgunverður getur haft áhrif á skap þitt og framleiðni. Við skulum ganga úr skugga að forgangsraða morgunmat á uppteknum morgnum. Það er þess virði að tíminn sem Lexía fjárfest 19, friski og varanlegur. Þú veist, það er heillandi hvernig sumum dýrum er lýst sem vera eins friski og jakanina og endingar betri en múr. Alveg. Þessar lýsingar varpa ljósi á þá merkilegu eiginleika sem ákveðnar skepnur búa yfir og gera þær sannarlega einstakar í dýraríkinu. Það er áhugavert að hugsa hvernig þessi einkenni eru ekki aðeins líkamleg heldur endurspegla inn í hegðun þeirra og aðlögunarhæfni. Já, og það furðar mig oft hvernig náttúran býr þessi dýr til að lifa af og dafna í umhverfi sínu. Til dæmis er þrekmúla þjóðþekkt. Þeir geta borið mikið álag á langar vegalengdir án þess að þreyta auðveldlega. Nákvæmlega. Það er samsetningin af styrk þeirra og seiglu sem gerir þá svo áreiðanlega félaga til vinnu og ferðalaga. Og við skulum ekki gleyma líparjakrabbamein. Þeir geta sprettu í burtu frá rándýrum með ótrúlegum hraða. Rétt. Það er fullkomið dæmi hvernig þróunin hefur mótað hæfileika þeirra til að tryggja lifun þeirra. Mér finnst hvetjandi hvernig þessi dýr sýna fram á mikilvægi bæði styrks og lífburðar í náttúrunni. Lexía 20, að finna innblástur. Ég finn innblástur í náttúrunni, bókum og jafnvel hversdagslegum hlutum. Það er fegur allt í kringum okkur við tökum bara smá Þetta stund er svo til að taka dásamlegt eftir. sjónarhorn. Náttúran hefur leið til að neista sköpunargáfu og minna okkur á einföldu gleði í lífinu. Nákvæmlega gönguferð í garðinum getur leitt til nýrra hugmynda. Sérstaklega þegar þú fylgist með litunum, ljóðum og hreyfingum í kringum þig. Ég er alveg sammála. Stundum getur jafnvel eitt lauf eða blóm vakið tilfinningar undrun og sköpun. Og bækur hafa líka þennan ótrúlega kraft til að flytja okkur í mismunandi heima og kveikja í myndunaraflokka. Já, þeir geta kynnt okkur ný hugtök og sjónarmið sem við kynnum ekki að lenda í okkar daglega lífi. Ég elska hvernig hversdagslegi hlutir geta líka sagt sögur. Slitin skópa getur mynd okkur ævintýri og ferðir sem farnar eru. Það er svo falleg hugsun. Sérhver hlutur ber sögu sem getur hvatt okkur á óvæntan hátt. Reyndar sýnir það bara að innblástur er alls staðar og bíður eftir að við viðurkennum það. Lexía 21, ferðaævintýri. Það er 2 tíma akstur héðan og ég held að við ættum að leigja bíl og gera vegferð úr honum. Þetta hljómar eins og ótrúleg hugmynd. Smá ævintýri er einmitt það sem við þurfum til að brjóta upp rútínuna. Nákvæmlega aksturinn sjálfur getur verið hluti af fjörinu, sérstaklega ef við förum nokkrar fallegar leiðir á leiðinni.
Ég elska þessa hugmynd. Að skoða nýtt landslag getur gert ferðalagið jafn skemmtilegt og áfangastaðinn. Og við getum gert nokkrar hættir til að kíkja áhugavert markið eða grípa snarl á leiðinni. Já, það er alltaf gaman að uppgötva falin gems meðan á vegferð stendur og búa til sjálfkrafa minningar. Auk þess þýðir að hafa frelsi bíls við getum farið hvert sem við viljum án þess að vera bundin af tímasetningum. Það er fegurðin í ferðalagi. Það gerir okkur kleift að faðma hið óvænta og njóta ferðalagsins saman. Við skulum byrja að skipuleggja leið okkar og gera lista yfir staði sem við viljum heimsækja. Lexía 22 skoða bæinn. Ég hef vika ætti að duga til að skoða bæinn og umhverfi hans rækilega. Það hljómar fullkomlega. Vika gefur okkur nægan tíma til að drekka í bleyti í staðbundinni menningu og sjá alla helstu aðdráttarafl. Nákvæmlega vitum heimsótt söfn, prófa staðbundna matargerð og virkilega fengi tilfinningu fyrir því sem gerir staðinn einstak. Ég elska hugmyndina að sökkva okkur niður í menninguna. Það er besta leiðin til að meta nýjan áfangastað. Auk þess getum við tekið tíma okkar og ekki flýtt okkur í gegnum upplifunina og leyfa fyrir sjálfkrafa ævintýri. Já, stundum koma bestu stundirnar úr óskipulagðri starfsemi og kynnum hjá heimamönnum. Og við getum lagt tíma til hliðar til slökunar, kannski vegar eða notalegt kaffihús. Það er nauðsynlegt. Að jafna könnun með niður í miðbæ mun hjálpa okkur að endurhlaða og njóta ferðarinnar enn meira. Við skulum byrja að semja ferðaáætlun okkar með blettum sem verða að sjá og nokkrum sveigjanlegum tíma til könnunar. Lexía 23 lífrænar óskir. Ég sá bara grænan limmiða á þessari vöru. Það er fullkomið. Ég vil frekar lífrænt þegar mögulegt er af heilsufarsástæðum. Það er frábær kostur. Lífræn matvæli eru oft ferskari og laus við skaðleg efni. Nákvæmlega mér líður miklu betra að vita það sem ég er að neyta er ræktað án tilbúna varnarefna. Og það snýst ekki bara heilsuna. Að styðja við lífrænan búskap hjálpar líka umhverfinu. Alveg að velja lífrænt getur stuðlað að sjálfbærum starfsháttum og stuðlað að líffræðilegum. En hvað með kjöt? Það getur verið krefjandi að finna hágæða lífræna valkosti. Það er rétt, en þar eru nokkur viðturbæir sem forgangsraða siðferðilegri meðferð og lífrænum vinnubrögðum. Já, og það er þess virði að leita til þeirra heimilda í þágu heilsu okkar og jarðarinnar. Ég er sammála að við skulum benda á rannsóknir og finna bændur á staðnum sem bjóða upp á lífrænt kjöt og aðrar vörur. Lexía 24 viðskiptafærni. Að meðhöndla erfiðar aðstæður getur verið krefjandi, en það er mikilvæg kunnáta í viðskipta. Ég er alveg sammála. Að læra að sigla erfiðar samtöl er nauðsynlegt til að byggja upp sterk tengs. Nákvæmlega þetta snýst allt að breyta neikvæðum aðstæðum í jákvæða niðurstöðu sem krefst kunnáttu og samkennd. Já, og það er mikilvægt að nálgast þessar aðstæður með rólegri framkomu og opnum huga. Örugglega með því að hlusta á virkan hátt getum við oft fundið lausnir sem fullnægja sem taka þátt. Þetta er svo dýrmæt nálgun. Það stuðlar að samstarfsumhverfi og hvetur til trausts. Og þegar við höndlum áskoranir vel getur það í raun styrkt tengsl okkar við samstarfsmenn og viðskiptavini. Alveg.
Það sýnir að við erum færum að stjórna mótlæti og hægt að treysta á það á erfiðum tímum. Við skulum gera það markmið að þróa þessa færni frekar og deila aðferðum hvert með öðru. Lexía 25 Snarl-eyðsla. Vissir þú að fólk eyðir milljörðum á hverju ári í snarl og helmingur þess varið í franska? Það stórfurðulegt. Það sýnir í raun hversu vinsælar franskar eru sem fara til snarl fyrir svo marga. Alveg þægindi þeirra og fjölbreytni gera þeim erfitt að standast, heldurðu ekki? Já, og bragðtegundirnar sem eru í boði eru endalausir, veitingar á alls kyns smekkóskir. Það áhugavert að hugsa hvernig franskar eru orðnar hefti í mataræði okkar, sérstaklega á félagssamkomum. Örugglega, þeir eru oft snarl að eigin vali fyrir veislur, kvikmyndakvöld og vegferðir. Og þó að þau séu bragðgóð, þá nauðsynlegt að halda jafnvægi á þau með heilbrigðari valkostum. Ég sammála. Hófsemi lykillinn. Við getum notið franskar en einnig að fella ávexti og grænmeti í snakking okkar. Við skulum gera áætlun að kanna heilbrigðari snarlval á meðan en njóta uppáhalds okkar. Lexía 26 að vera virkur. Hefur þú verið að æfa upp á síðkastið? Ég hef reynt að vera virk sjálf. Já, ég hef. Ég búin að fara í hlaup á morgnana og stunda jóga á kvöldin. Það æðislegt. Hlaup frábær leið til að auka hjarta og æra heilsu þína og hreinsa hugann. Alveg. Og jóga hjálpar mér með sveigjanleika og slökun, sem gott jafnvægi. Ég elska hvernig báðar athafnirnar bæta hvert annað og veita bæði líkamlegan og andlegan ávinning. Já, það nauðsynlegt að finna æfingar sem ekki aðeins ögra okkur heldur einnig halda okkur áhugasömum. Fyrir víst, ég hef verið að reyna að blanda því upp með smá styrkarþjálfun og hjólreiðum eins og heilbrigði. Þetta klár hugmynd. Að halda hlutunum fjölbreyttum getur komið í veg fyrir leiðindi og hjálpað okkur að vera skuldbundin. Við skulum hvetja hvert annað til að viðhalda þessum virka lífstíl saman. Það getur gert það enn skemmtilegra. Lexía 27 að finna hótel. Náðu þér að finna hótel með wifi fyrir ferðina okkar. Það nauðsynlegt til að halda sambandi. Já, ég gerði það. Ég fann frábæran stað sem hefur ekki aðeins áreiðanlegt wifi heldur býður einnig upp á gott þægindi. Það frábært. Það mikilvægt að hafa þægilegt rými til að slaka á eftir dag að skoða. Alveg. Auk þess gerir allt sléttara að geta skoða tölvupóst eða skipuleggja næsta dag okkar. Ég sammála þar frábært þegar hótel koma til móts við þarfir ferðamanna, sérstaklega þar sem tæknin svo aðskiljanlegur í lífi okkar. Já, og ég elska að þetta hótel líka staðsett nálægt nokkrum áhugaverðum stöðum sem við viljum heimsækja. Fullkomið það mun auðvelda okkur að kanna án þess að eyða tíma í löngum ferðalögum. Nákvæmlega. Ég held að við munum eiga frábæran tíma þar, sérstaklega með öllum þægindum. Við skulum ganga frá bókuninni fljótlega til að tryggja dvöl okkar. Lexía 28 afslökunarrými. Ég alveg sammála. Það svo afslappandi að hafa holdt rými til að lesa. Já. Það ekkert alveg eins og að krulla upp í notalegu skoti með góðri bók.
Nákvæmlega það gerir þér kleift að flýja inn í mismunandi heima og sögur án truflana. Og það að hafa rólegt umhverfi eykur upplifunina og gerir hana enn skemmtilegri. Ég elska hvernig holur lesrými getur hvatt okkur til að sækja bækur ofta. Alveg, það lætur lestur líða eins og sérstakt helgisiði frekar en bara annað verkefni. Auk þess það fullkomin leið til að slaka af eftir langan dag, heldurðu ekki? Örugglega, lestur getur flutt okkur og veitt frábæra andlega hlé. Við skulum passa upp á að búa til þau rými á heimilum okkar og hvetjum okkur til að kafa reglulega í bækur. Lexía 29, Ólympíudraumar. Vissir þú að einhver fór til Oregon State University og vann gullverðlaun á Ólympíuleikunum á mjög ungum aldri 21? Það er ótrúlegt. Að ná slíkum heiðri á svo ungum aldri hlýtur að hafa verið spennandi reynsla fyrir hann. Alveg það áhrifamikið að hugsa vígsluna og vinnusemi sem fer í að ná svona á samkeppnisstigi. Já, að vinna gullverðlaun snýst ekki bara hæfileika, það snýst líka hörðþjálfun og andlega tóknes. Gert var ráð fyrir að ætti bjarta framtíð framundan, sérstaklega eftir svo verulegt afrek. Örugglega, að vera ólympíumeistari opnar svo margar dyr, bæði persónulega og faglega. Og þrýstingurinn sem fylgir því að vera í sviðsljósinu getur verið gríðarlegur, en það getur líka knúið einhvern til að ná enn meiru. Nákvæmlega, ég get aðeins ímynda mér hversu hvetjandi það hlýtur að vera fulltrúi þíns lands á svona virtu sviðinu. Það eru sögur eins og þessar sem hvetja aðra til að elda drauma sína og sýna að hægt með mikilli vinnu. Lexía 30, stefna týnda lykla. Ég heyrði að þessu hóteli rúkjum við ekki fyrir týnda lykla. Það óhefðbundið fyrir gesti okkar, sem alveg rausnarleg. Þetta hressandi stefna. Það sýnir virkilega að þeim annt þægindi og þægindi gesta sinna. Nákvæmlega að missa líki getur verið nógu streituvaldandi án þess að auka þrýsting auka gjöld. Já, og það gaman að sjá fyrirtæki skilja að mistök gerast og þau höndla það af góðvild. Það fær mig til að vera slappari vitandi að mér verður ekki refsað fyrir heiðarleg mitt dólmina. Alveg, velkomið andrúmsloft getur skipt öllu máli í heildarupplifuninni. Auk þess endurspeglar það vel þjónustu við viðskiptavini hótelsins, sem alltaf mikilvægur þáttur við val á gistista. Já, góð þjónusta getur aukið ferð verulega og gert það að verkum að gestum finnst þeir vera metnir og velþegnir. Ég held að svona stefna setji þau virkilega í sundur frá öðrum hótelum sem gætu ekki verið skrefikinn.